Нӕ бӕстӕйы цӕуы сывӕллӕтты чиныджы ӕппӕтуӕрӕсеон къуыри. Йӕ фӕлгӕты культурон-рухстауӕн фонд «Родная книга Осетии» сарӕзта ӕхсызгон мадзал. Дзанайы-фырты уынджы чингуыты дуканийы нӕ республикӕйы библиотекӕтӕн байуӕрстой Туаты Русланы чиныг «Ирон ӕгъдӕуттӕ». Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ акци сӕххӕст кӕнынмӕ ӕхцайӕ фӕкаст президенты грантты фонд. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ чингуыты дуканимӕ адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Чиныг рауадзыны хъуыды кӕд фыццаг Русланмӕ фӕзынд, уӕддӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, кӕмӕ фӕсидт, уыцы адӕм. Иууылдӕр сты, ирон ӕгъдӕуттӕ хорз чи зоны, ахӕмтӕ. Уыдон ын йӕ куыстӕн ӕмбӕлгӕ аргъ скодтой. Чиныг цӕттӕ кодтам мах афтӕ, йӕ хъуыды уыдис афтӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм цӕмӕй хуыздӕр кӕрӕдзи ӕмбарой, хуыздӕр кӕрӕдзи нымайой, нӕ фыдӕлты хорз ӕгъдӕуттӕ сӕфт ма уой, уымӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтам уыцы чиныг рауагъд ӕмӕ дзы баиумӕ кодтам сывӕллонӕн йӕ райгуырдӕй йӕ мӕлӕты бонмӕ. Мӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕт ӕмӕ 100 азӕй раздӕр макуы мачи йӕ цардӕй хъӕуӕд. Ацы чиныг рухс кӕй федта, уый Национ музейы археологийы хайады сӕргълӕууӕг Хъантемыраты Эльбрусӕн ӕхсызгон у. Чиныгдӕттыл кӕй апарахат ис, уый зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд. Скъолаты ирон ӕгъдӕуттӕ ахуыр кӕнынӕн бирӕ сахаттӕ лӕвӕрд нӕй. Иуӕй-иу скъолаты та ахуырадон предметты номхыгъды уӕвгӕ дӕр нӕй. Сывӕллонӕн ирон ӕгъдау суанг авдӕнӕй фӕстӕмӕ амонын хъӕуы. Фӕстӕдӕр уыцы фӕтк ис скъолайы къухы. Уымӕ гӕсгӕ, скъолаты Туаты Русланы чиныг кӕй фӕзындзӕн, уый Эльбрус нымайы ӕнтыстдзинадыл. Кӕстӕр фӕсивӕдӕн цы лӕвар скодта, уыцы хъуыддаг та фӕзминагыл. Хистӕр цы дзуры, уый нӕ, фӕлӕ цы кӕны, сӕйраг уый у. Ӕмӕ хистӕр хъуамӕ фӕсивӕды хъомыл кӕна, цӕмӕй йӕ фӕзмыной.